ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas anapauluan. Nasinaw, apanagaya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ulitin man ti imbagam na rin. Kagurgura mo ni Walek, gapu ti panangikulasay nakin ka. Wan alan. Ngam, baybay amon day ta abanag. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Tiket di maipapan ka data ti pagsaritaan ta. Sige, matungpal ti kayat mo. Kat nakaragragsakak. Kapag mariknak matlangan nga danamdamak ti tapusom. Saan pa'y laang aday ta ti pagsaritaan ta, Alan? Agin ni istorya ta ket di. Kat lagi ta, idi ubing ta pa'y laang. Sutil ka idi saan ka di? Ha? Ay? Nasutil ka pa angam siyak no rin. Ha? Kumustan ti gayem mo, Ma'am Dina? Dinakawagan iti ma'am, Manong Manuel. Dayjay, nalidaylat na. Kat ko na naakagurguranan ni Walek. Gapu iti ipapanaw na dito lugar tayo. Adi man la nagpakpakada kun kwa na. Jak matuko da panunutay. No kasano napasamak dayjay. Kaslaan da di tay amo napasamak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Manuel? Panagnikakpay ti atap ko, Dina. Kat sa pala ko mata matulungan na kiti dayta. Oh, sige. Ibagam laang no kasano ang makatulong ak. Nakasagana ak atumulong, Manong Manuel. Agyaman ak, Dina. Madingami na talaga tiyag parparik na kanyak. Saan nga ugali ti gayem ko ti basta pumanaw latan. Ken may sa, apay ko maapanawan na tinigusyo na ngay. Adda puntom iti dayta nga imbagam, Manong Manuel. Kat kasla maawata kon, no anya ti adda iti panunot mo. Saan langan nga kamkamali na di nga alan. Tano agkibaltang, agbalatag ko na ti mading aramid na. Husto ka, Manong Manuel. Sige nga rod, agtinulong ta amang takwat, itipod no anapasamak kan ni Walek. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, iha. Apay ako na makikalay sa ka ni Alan. Kasanon ni Walek. Kasanon no agsubli. Ni Walek ti makagapo. No apay ngar aramidag ti kastoy mama. Pimanaw asaan ang nagpakpakada. Kan may sa, imbaga na pa'y alipatag kon. Iso nga rod ti aramidag. No rin, iha. Aging gaita. Saan tayo pa'y nga amutipod no napasamak kan kwa na. Awan pa'y apulos damag may papankan kwa na. Kasanon no, adagayam saan anay gagara na pasamak kan kwa na. Diyak mo, mama. Basta, makikalay sa akon ka ni Alan. Barang agtal namot tan ti panunot ko. Barang itikas ta nga aramidag. Mailiw-liwag ko ti sakit a marikriknak. Gapu iti panagpukaw ni Walek. Naggapuak iti lugar anang ibatyan ta idikan ni Walek, pare Alan. Ngam, awan mo't apulos makaamam mo kun kwa na. Pulos nga awan pagkilasina na nagnaud ijay. Awanan bibiyang tayo ti dayta. Siguro, natayan na diya tao. So nga awan ijay. O may kakit di. Aginam ta. Rambakan ta ti panagkasarminton kanino rin. Kamaw dyanan na. Siyakmat lang ti pagtinagan ti babae nga inayayat ko. Ay, nandiyan ka mo, pare. Ngam, makonkonsensya ak, gapo iti kasdi nga inaramid ta. Saan arumbang akon sinchak ti madi nga aramid mo eh. Adula amin na kita nga ibagbagam mat. Mawawo ka lang iti arak, so kasta ti ibagbagam. So mapantagit din. Intag bartag. Agrambak ta, pari rin. Agpaiso anak ko, awan da kas anapasamakan ka. Sige nga rood, agawid kan dito'y balay. Di pa'y naibagbagang inawagan kayo, nanan. Nga magawid ang tumatlaan.
Kat addan to kadwak, nanang. Saan ka ang maawatan, anak ko? Apay ang masapul nga ilimod mo. At itong nga istoryaan, nanang. Tinapatag, kat awan dakas ang napasamak kanyak. Sige, nanang. Agan-anad kayo dita. Saan kayo abas tagtaltalag? Sige nga rod, anak ko. Agawid kahan. Kailiw ka una yun. Inton bigatan ti kasaryo ka ni Alan, iha. Ngam, apay akas lasaan ka naragsak. Diyak maawatan ti riknak. Kasla madarder ti pusok. Diyak amuno kasano makaatrasak. Saan ko gayam ngay ayatan ni Alan, mama? Apay ngamin ngay manugot ka makikalay sa kinkwana. Kasano itan? Nakababain no umatras ka. Mama, Pasensya kayo no inasitgan kayong agsarsarita. Antitan niya. Norin. Pinastreknak ni Diana ababaunan niyo. Di na, iha. apay nga ada ka ditay din ha. Kunak man no ada na patag na inasikasom. Isaasan ka makadaray iti kalay sami ka ni Alan. Wan, Norin. Ay, ngam no maamwam tinapanak. Sigurado nga awanen maangay akasarinton bigat. Anya ti kayat mo asawan, iha. Umay kayo, antitan niya. Norin, intayo kitaan ti ibagbagak. Di ka maawatan, friend. Alakit din. Inta kitaan no anya ti ibagbaga ni Dina. Agrubwat ka, iha. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Apay anak kabalod ka, Alan. Sana pod no ti pagpabasol na kanyak no rin. Awan na mo kiti pa nagpukaw ni Walek. Sana siya tinangipan kan ko na iti bakulod. Pangasim, kasaritam na iti polis. Ibagam apalubusan lakon nga agawid. Masapol ang matuloy ti kasarta inton bigan. Diyak mo ti sawak, Alan. Diyak maawatan dagiti mapaspasamak. Kulak no di kan makita, Walek, anak ko. Ala, gusto da itan, nanang. Tinapatag, kat nakaawid ako. Wan mat nga may, nana. Yak lang mailadawan tinalao sa kinaragsak ko, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputain lisi nakakadagiti mabalin ang pakaisag makam. Kabayatan ti kaadam iti adayo alugar. Husto kayo, nanang. Impagarup ko pa yung arod. No di akong makaawid ditoy. Gaputa idida mo. Kat saan da mamati ang mapukpukawak. Aging anak kasalawak kadagiti nasasaya at tao. Nga isuda tinang tulong kanyak. Naimbag nga rod tay suda tinasarakam ading kaw. Kat pagyamanak mo't kadadina. Gaputa isuda tinang tulong kanyak. Tapno magunod ko ti hustisya. Nagpunno ti gayam ni Alan. Isu na addaan itilid dagiti pulis. Anak kasarak kanyak. Nagatap kami nga minan kan kuwana iti pailaeng. Isa ang nagpatulong at kadakwada. Saan kon nga idarom ni Ren? Gaputa na impusuan mo ti panagkid daw na iti pamakawan. Ala, panawan kayo pa'y ditoy, Norin, iha. Agsarita kayo ka ni Walek. Gaputa ado dagiti banag amasapol amalawlawagan. Agyaman ak no rin. Gaputa kayat mo ti makisarita kanyak. Ado ti kayat ko asaludsuden kan ka. No rin. Kayat nakadi asideran, Walek. Jak aramiden day no rin. Gaputa amok nga agpada talang nga biktima. Nagbali na ka na ruko. Dandani ak nakikalay sa iti tao nga awan gayam na saya at nga aramid na. No rin. Saan ta napagsaritaan day tabanag? Masapol ang matuloy ang tikalaysa. Anya? Saan? Diyakon kaya ti makikalay sa kanialan. Di na kumamot pilitan, Walek. Saan ada kayo kanialan, no rin? No di kat data at duha. Dayta,
No kayat mo pa iti makikalay sa kanya. Uwan, kaya't ko launay walek. Gaputa ay ayatan ka. Kamaudyanan na. Natulagan ti kasaryo ko ni Norin, ading walay. Wan nga rod, Manong Manuel. Kunak no talaga saan kami nga agkita kanino rin. Gapu itikas diyan na pasamak. Naimbaga talaga ti Diyos, ading ko. Kan may sa, talaga adda kayo adwa ti pare ti tunggal may sa, saan ka day? Wen, Manong Manuel. Mamati akit ti dayta. Ala, umay ka nga roden. Intag home service. Kalpasan na. Intayon to ag dinner kada no rin. Sige, ading ko. Kaya't ko launay na ita. Sige, mapantangarunan. Pangasyo, isanod nyo ti darom. Diyak kaya ti mabalod. Awalan kay tibain. Idi siyak ti dinukot mo. Pinakawan ka. Nagkari ka di mon ulitin ti madingay naramid mo. Ngam nakarkarumot gayam ti inaramid mo. Isa malungsot kan ditoy. Saan nga isanod ni Walek ti darum kontra kan ka? Anya, Gusto ni rin, Alan. Masapo nga agnakam kapay. Kat siguro, mapasamak lang dayta no agtalin at kapay lang ditoy. saan? Pangasyo, narigat ito'y. Diyak kaya tagtalinad ito'y. Pinanunot mo kumapay dayta. Sakbay ang nagramid ka itisan anasayaat. Pasensya kan. Ngam saan ko nga isanod ti darom. Wan gayam. Adda kami. Gaputa kayat ko nga ibaga nga agkasar kamin kanino rin. Anya, Agsingsingpat ka ditoy. Kat agbalbaliw ka kuman. Inton bigatan ti kalay sayo, iha. Naragsak ka kadi. Unay-unay, mama. Kunak mo saanan ang mapasamak da itoy. Ala, ingka nga rod maturugan, iha. Masapa ka pa'y nga agring, inton bigat. Wan, mama. Sige na, Rod. Panawon kayon ditoy. Inakon maturog. Agtugaw ka ba, anak ko? Itay ka pa'y apumanag na. Kas lang amin madandanagan na kadyak maawatan, nanang. Anya, ay na magagaran ka laang iti kasaryo inton bikat. Malaing kakat aginanan. Masapa ka pa'y nga agriing inton bikat. Gagangay laang ti kasta amarikrik nam. Kablaawan kayo adwa. Walek. Norin, best friend. Agyaman kami, best friend. Yaman kami, iti idadarayo amin. Nakaragragsak kami unay, kakabsat. Kat makipagrambak kayo, kan makipagragragsak kayo kada kami. congrats ka na kayo, adwa. Sa pala ko matagtultuloy ti kinaragsakyaw. Agyaman kami manan kada kayo. Sige, ituloy tayo ti agrambak, kakabsat. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Nasinaw, apanagaya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.